Helo, fe enw I di Dylan Parry, dwi'n Meddyg Teulu yn Hen Golwyn, a fi di trefnu'r Sesiwn Ysgolion Meddygon Teulu sydd yn digwydd nes ymlaen yn y flwyddyn. Fel y gwelsoch chi ar ddechrau'r fideo yma, dyma'r math o gwestiynau mae plant ysgol yn ei gofyn pan yn cysidro gyrfa fel Meddyg Teulu neu mewn meddygaeth. Felly yn ystod y sesiwn, da ni'n gobeithio ateb rhai o'r cwestiynau yma. Felly os oes gennych chi unrhyw ddiddordeb mewn bod yn Meddyg Teulu neu bod yn feddyg, plis dewch i'r sesiwn. Da ni'n edrych ymlaen yn arw iawn am eich gweld chi. Felly, pwy fydd yna ar y diwrnod? Wel, fi'n efeddygon lleol fel y fi. Fi'n efeddygon sydd efo cysylltiad â cyrsiau meddygol a sy'n dysgu ar gyrsiau meddygol. Fi'n efyfyriwr sydd yn mynd rhoi persbectif ar ochr yna. Fi'n hefyd phobl o rhwydwaith seren ac o gyrfaoedd Cymru. Felly, dwi'n gobeithio fydd y bobl yma i gyd rhoi syniad da iawn i chi o beth di'n gymeryd i ymgeisio i fod ar gwrs meddygol. A hefyd, be mae'n gymeryd i hyfforddi fel Meddyg Teulu. A be di o fel bod yn Meddyg Teulu yma yng Nghymru. Fe fydd y sesiwn wedi rannu i 5 darn, fel y gwelwn ni yn y sleid nesaf yma. Mi fyddwn ni'n cychwyn drwy drafod y math o yrfaoedd sydd ar gael fel Meddygon Teulu a pa gyfleon sy'n yna. Mi fyddwn ni wedyn y symud ymlaen i sôn am y siwrne a fod yn fyfyriwr yn yr ysgol i fod yn gymwysiedig fel Meddyg Teulu. A fydd hyn yn sôn ychydig bach am y math o raddau y byddwch chi hangen mewn aroliadau a sut mae hyfforddiant Meddygon Teulu yn gweithio. Mi symudwn ni ymlaen wedyn i sôn am sut i fynd o'i chwmpas i hefo ymgeisio i gael mewn i ysgol feddygol a sut i fynd o gwmpas cyfweliad a'r datganiad personol. Wedyn mi glywni gan fyfyriwr am brofiad o fod yn fyfyriwr meddygol a pa fath o gyfleon sy'n ar gael yn y coleg. Yn olaf, mi ewn ni fewn i chydig bach mwy o ddyfnder ynglyn â'r datganiadau personol ac edrych ar siamplau o'r rhain a thorri fyny i grwpiau bychin i'w trafod. Dwi wedi bod yn ffodus iawn hefo'r gwybodaethwyr sydd wedi dod ymlaen i'n helpu fi hefo'r sesiwn yma. Maen nhw'n edrych ymlaen yn arw iawn am eich cyfarfod chi ac am rannu rhinweddau o'i swyddi hefo chi. Dyma be oedd gen ambell un am nhw ddeud am y sesiwn sgynnon ni ar y gweill. So I'm really keen to help out with this because when I was applying for university I didn't have anyone there to sort of tell me the pros and cons of university. So I'm really looking forward to helping you all decide whether or not university is something that you would like to do, and if not, then what it is that you're particularly concerned about, because hopefully I'll be able to help you overcome those fears, because it is a scary thing applying for university. I'm very much looking forward to the GP Schools Day. I like being a GP and I like talking to people who are interested in general practice, and I think it's really important to talk to young people and try and encourage people who are interested in medicine to think about general practice as a genuine career option for them. Yes, I'm really looking forward to the school session. I'm looking forward to getting involved with it. Dwi'n am dros edrych ymlaen at y sesiwn yma, mae Meddygon Teulu yr ardal yn cynnig i ysgolion yr ardal yn Gogledd Cymru. Mae'n atgoffa o'r pan o'n i'n yr oed yna, wedyn pan o'n i'n 16, 17 ac yn meddwl mynd mewn i feddygaeth. A dwi'n cofio ar y pryd teimlo'n ansicr, ddim yn siŵr pwy ofyn. Dwi'n mynd dod o gynyddu'r meddygol o gwbl, o'n i'n mynd nabod neb i gallu gofyn. Wedyn dwi'n meddwl bod hwn yn gyfle gwych i bobl ifanc sy'n eisiau bod yn ddoctoriaid, dod i'n cyfarfod ni, ddod i ffeindio allan fwy amdano beth da ni'n neud, a hefyd falle ffeindio mentor yn yr ardal, rhywun allwch chi alw arnyn nhw eto. I'm really looking forward to that because I think it's a great opportunity for you guys as school pupils to learn about general practice and to learn about how best you can maximise your chances of getting into medical school. Mae'r broses o ymgeisio i brifysgol ac i ysgol feddygaeth yn un hir wyntog. Ac mae yna lot o wybodaeth allan yna. Mae'n anodd iawn weithiau gweld pa wybodaeth sydd yn briodol, pa wybodaeth sy'n dilys, a beth sydd angen arnoch chi mwyn cyflwyno cais llwyddiannus. Felly mae Prifysgol Caerdydd, yr ysgol meddygaeth, da ni'n falch iawn o allu cefnogi'r digwyddiad yma'n Llandudno, oherwydd mae'n gyfle da i ni allu trafod yn union be mae prifysgolion yn edrych amdano fo mewn ceisiadau, ac hefyd cyfle i ni drafod dipyn bach ynglyn â'r cyfweliadau, yr MMIs, a sut pa strategaeth sydd angen mwyn llwyddo i gael lle mewn ysgol meddygaeth. I think this is a great opportunity for you to have
a chance of speaking to GPs, have a chance to speak to people who are very familiar with the application process, have a chance to speak to your peers. You can also learn a lot from other school students who are applying to medicine. And hopefully you'll learn that it's not just about getting good grades, it's about being the right sort of person who can deliver the goods for patients. Mon bod chi'n trio'ch gorau a cylwch ffydd yn chi'ch hun, dwi'n meddwl bod chi'n gallu syfdanu'ch hunan yn beth ydych chi yn gallu gael. Ac wrth gwrs, os di pobl yn gwybod bod chi'n awyddus i mynd i rifd fel meddygaeth, wneith na bobl helpu chi ar eich ffordd yna. Wedyn, peidiwch a teimlo bod chi'n methu neud o, just cerwch amdani. Hopefully by the end of the day you'll be able to take away a realistic idea of whether or not university is for you, but also whether a career in medicine is for you. Because it is an important choice to make and hopefully we can help you make the right one. Felly, i grynhoi, pwrpas y sesiwn ydy cynyddu eich siawns chi o gyfewn i'r ysgol feddygol, deithach chi chydig bach am beth fel bod yn feddyg teulu, a gobeithio eich perswadio chi i fod yn un yn y dyfodol.